Nyob zoo, hmo no ces kuv me thiab kuv phob lawv kuj los ua ib thaj neeb kho kuv na. Muaj muab kho thuam thiab ces kuv me thiab kuv phob nkawd los ua ib thaj neeb kho kuv na. Hais tias ua sawv ntxov tab sis mas sawv ntxov ces kuv me nkawd nyuam qhuav los tim teb los nrhiav laiv neeb yom, ces thiaj li muab ua tsaus ntuj no na. Hmo no kuj tsis muaj neeg kiag li thiab os, muaj kiag ob peb leeg uas nyob ua ke ntawm no xwb yom. Kuj tsis muaj neeg tuaj nrog peb ua hauj lwm thiab na. Coj kuv tus niam hlob tuaj saib npua ne yom. Tus niam hlob tias nws ib tug me nyuam npua, ib tug nkauj npua tu thiab no ces coj los saib na, coj los saib. Cov npua ces tshuav mus noj tu lawm xwb, thaum ntawd tuaj tag ces tshuav mus noj tu lawm xwb na. Wb tsis nyob ces nkawd tias tawm tawm nkawd muab coj kaw lub no, lub no cov me nyuam xwb, muab kem cov me nyuam nej mus nyob tod tab sis mas tawm tawm ces muab ua los kaw no kom nws txhob tawm tso. Wb tseem tias ua neeb tas ntshe wb tseem yuav muab neb lub tsheb mus npua thooj mus tim teb ha. Kuv tus me qav tshaj plaws ntawd. Wb twb ua lawv lub nkauj tim teb tab sis tus nkauj, nkawd twb tuaj tag tus loj zog no, pais ua neeb kho hab yim thiab no tab sis mas wb tias wb tseem yuav siv thiab, wb tseem yuav siv thiab, tub los tub tsis kam kiag ces kuv niam tais thiab kuv me thiab Koj ua ces muab koj coj mus tub mas ho pom no thiab nej mus twb yuav twb tshov mas tshov tsis mus tawj me xwb nce tsis nto tseem tias coj mus tim teb tseem mus qi niam hlob nkawd tus tawj rau na. Niam hlob nkawd tus teb mas kuv twb loj rau no. Yog coj mus tim teb ces mas coj mus niam hlob nkawd tus teb tuaj los tshov. Wb tus tsoom me ua ko coj mus tso nram av kom nws ho tuaj qhov seb nce puas nto thiab. Tuaj txhom npua lawm, nyuam npua me me ces nqa ntawm no, muab nqa kiag no xwb. Pais los, no yog yim xeem na lab no, me nyuam npua loj no na. No ces yog peb tus peb xwb tib si poob nyiaj pes yuav lawm, lawv no npua kim kim tiag tiag li os. Nyuam npua tsis tshua loj ces nqa ntawm no, muab nqa no xwb. Koj tsis muab tsis khi los? Es tsis muaj luag twm khi los? Lub tawm koj na. Dej puas tau npua? Nkawd hais dej me ntsis tej. Los. Los. Tsis los sav, sib teb nas tso thiab os. Nyob zoo, nyob zoo, hmo no ces Maiv Yaj nkawd thiab kuv niam laus lawv kuj ua ib qho neeb kho, Maiv Yaj kho twg tsis paub yom. Ces kuv niam laus thiab Maiv Yaj lawv kuj kom peb tuaj pab lawv ua hauj lwm nyob tuaj ntug lawv noj mov ke na. Hmo no peb tuaj rau tim Maiv Yaj lawv os, es nej ho tau nej cov sij hawm los nrog Maiv Yaj peb ua nqaij noj na. No ces cov tes ua neeb kho leej twg li. Ces twb tias ua sawv ntxov tab sis mas peb npaj tsis laib sawv ntxov ces los ua tsaus ntuj. Koj tsis paub li thiab. Ib lus tib tsab no yog. Tawm tiag yog. Muab rau yawg nrad na, ces vauv na. Ntais li ntawd, ntais li ntawd, ntais los. Thaj neeb no ces kuv pom ua txawv tshaj plaws na. Thaj neeb no na, tseem yuav lawv mus caij npua thiab los nrog tus txiv neeb nyob tsuj nws lub rooj neeb thiab yom. Thaj no ces yog thaj zaum kuv pom txawv tshaj plaws na yom. Kuv hlob ua tas kuv hlob kuj hais tias puag thaum kuv tseem kawm ntawv na yom, ces peb mus kawm ntawv no ces mus txog tim taw choj ces kuv yog tus mus sab nrad yom, ces tsis muaj neeg twg mus lawm, ces kuv tuav kaus no, kuv sab tes tuav kaus no yom, ces Zoo nkaus muaj leej twg tuav kuv sab tes muab teb chua ces kuv yuav luag ntog na yom. Ces kuv twb tsis muaj neeg dab tsi zoo ntawd yom, ces kuv los qhia kuv me ces kuv me lawv hais kom los ua neeb saib ces lawv tias twb yog pais txog tid lawv pom lawv niam es lawv mob qais ntsuj lawm no yom. Ces twb ua ib thaj kho tag thiab tab sis mas thaum ntawd ces twb ua kho tau peb xyoo plaub xyoo no yom. Tab sis mas rov qab muab tej nyiaj teeb meem ua rau di tej ntawd ces thiaj rov qab hais kuv hlob ua ces kuv hlob thiaj li rov qab ua dua na. Twb tau ntev no tab sis mas nws yeej tsis tso cia li. Ces hmo no rov qab los ua ib thaj neeb kho dua na, ces thiaj ua li qhov nej pom no. Hmo no tsis muaj neeg na, muaj kiag cov aib lawv thiab cov vauv lawv npaum no leej yom, ob peb leeg no tseem npua. Yog peb cov poj niam ces muaj kuv me thiab kuv cov niam hlob thiab kuv ib tug phauj thiab kuv tus niam tais peb xwb na yom. Tsis muaj neeg li os, peb ua tsaus ntuj, peb ua teb tsis khoom los ua sawv ntxov, peb ua tsaus ntuj ces tsis muaj neeg li os. No ces kuv ua hauj lwm tsis khoom los yees na yom, ces lawv twb ua li no ces kuv mam los yees na. Mus yog tsev suab los nqa kuv pob rab tuaj. Rab no los? Koj ib ntse. Muab tso pem nej yav kav tsab sab pem. Sij hawm kuj dhau pais lawm thiab ces peb kuj los noj mov lawm ne yom. Thaum kuv tseem ua hauj lwm tej ntawd ces neeg tsawg tsawg tsis muaj neeg ua ces kuv tsis tau tes los yees rau nej saib os. Ces lub sij hawm peb hau zaub ua zaub lwm tej ces kuv thiaj tsis yees na, kuv thiaj yees ua dau di me ntsis me ntsis nej tau saib xwb. Ces peb kuj los noj mov ces noj mov tas ces nyias yuav mus pw nyias thiaj li li lawm yom. Rau ces yog cov txiv neej noj ntej os, ib teg peb cov poj niam mam noj na. Ces ib tsoom phooj ywg, noj mov tas ces coj nej los ntsib peb li no xwb ne yom. Kuv lub xov tooj fais kuj tag thiab ces kuv kuj yuav tsis yees peb cov poj niam rau nej saib lawm na. Kuv yuav yees cov txiv neej li no rau nej saib xwb ces kuv coj nej los ntsib kuv li no xwb os. Ua tsaug nej lub sij hawm muaj muaj nuj nqis uas nej caum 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 kuv thaum pib txog thaum xaus na. Bye bye nej os.